fakhtulifa fihi. Kami telah memberikan kepada Nabi Musa Alkitab, yakni At-Taurah. Fakhtulifa fihi, maka dipertikailah Nabi Musa. Dipertikailah kitab yang diturunkan oleh Allah kepada Nabi Musa. Maka sebab mereka mempertikai dan menolak, walaula kalimatun sabaqat min rabbika laqudiya bainahum. Kalau bukan oleh kerana didahului dalam kalimat Allah, dalam catatan Allah, bahwasanya mereka itu ditunda azabnya, maka akan ditimpa azab kepada mereka. Yani ingin diberitahukan bahwasanya Allah Subhanahu wa taala mempunyai sistem di dalam menghukum orang-orang yang tidak beriman kepada Allah. Ada kalanya dihukum dengan segera di dunia, ada yang dihukum di akhirat. Yang dihukum di dunia ada macam-macam. Ada yang dihukum dengan teriakan, ada yang dihukum dengan banjir seperti umat Nabi Nuh. Ada yang dihukum dengan teriakan seperti umat Nabi Hud, atau dengan dihantarkan hujan batu seperti umat Nabi Lut, ya kan? Ada yang dihantarkan dengan suara yang kuat, itu umat Nabi Saleh. Jadi pelbagai macam azab. Ada yang ditelan bumi seperti Qarun. Dan dalam hal ini, dan ada ditenggelamkan dengan air lautan seperti Firaun dan tenteranya. Ada yang tidak dihukum di dunia, tapi ditunggu di akhirat. Dan dalam hal ini Allah Subhanahu wa taala berfirman, falawala kalimatun sabaqat. Yani kalau bukan karena Allah sudah mencatat untuk umat Nabi Musa yang mempertikai Nabi Musa, yang enggan untuk beriman, yang ingkar kepada Nabi Musa, kalau bukan oleh kerana Allah mencatat azab akan menimpa kepadanya nanti di akhirat, Allah akan turunkan azab di dunia. Tapi Allah dah catat mereka akan diazab nanti di akhirat, maka tidak diturunkan azab di dunia. Tidak turunnya azab di dunia ada beberapa sebab. Yang pertama, peluang rahmat dari Allah kepada umat tersebut untuk insaf dan kembali. Beberapa orang di zaman Nabi SAW pernah mencabar kepada Nabi, kalau kamu betul turunkan azab kepada aku sekarang. Sa'ala sa'ilun bi'adzabin waqi' lil kafirina laysa lahu dafi'. Orang datang kepada Nabi SAW, kalau kamu betul dan kami salah, coba aku nak turun azab batu turun daripada atas. Ada yang mencabar seperti itu kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Dan dalam hal ini Allah Subhanahu wa taala mempunyai sistem kepada mereka yang ingkar. Ada kalanya dipercepat, ada kalanya ditunda. Yang ditunda mempunyai beberapa sebab. Yang pertama adalah supaya mereka diberi ruang untuk insaf dan kembali. Yang kedua, kalau mereka sudah diberi peluang untuk kembali, tidak kembali juga, azab di akhirat lebih dahsyat, lebih besar berbandingkan azab di dunia. Walau ya'akhidullahu an-nasa bima kasabu ma taraka ala dhahriha min dabbah. Kalau Allah itu akan menghukum setiap kesalahan semua di dunia hukuman itu, maka tak akan ada makhluk hidup di dunia melainkan diazab oleh Allah, merujuk banyaknya orang yang ingkar dan derhaka kepada Allah Subhanahu wa taala. Walawala kalimatun sabaqat min rabbika laqudiya bainahum wa innahum lafi syakkin minhu murib wa inna kullan lamma la yuwaffiyannahum rabbuka a'malahum innahu bima ya'maluna khabir. Sesungguhnya masing-masing akan dipenuhi balasannya oleh Allah Subhanahu wa taala, yakni nanti di akhirat. Dalam hadis qudsi Allah Subhanahu wa taala berfirman, ya ibadi innama hiya a'malukum uhsiha lakum thumma uwaffikum iyyaha faman wajada khairan falyahmadillah wa man wajada ghaira dzalika fala yalumanna illa nafsah. Nanti di akhirat Allah Subhanahu wa taala akan mengatakan kepada hamba-hambanya, wahai hambaku, apa yang aku beri kepada kamu ini adalah hasil perbuatan kamu sendiri. Aku catat, aku balas.
tanpa dikurangkan. yakni berapa dia punya amalan diberikan oleh Allah sesuai dengan amalannya, melainkan kalau Allah nak tambah dengan rahmatnya. Tapi apa menjadi hak tak akan dikurangkan, lebih mungkin. Thumma uwafikum iyyaha, aku akan penuhi, beri balasan. Faman wajada khairan, kalau kamu dapati amal perbuatan kamu nanti di akhirat itu baik, itu hasil daripada amal perbuatan kamu, hendaklah kamu bersyukur kepada Allah. Apa sebab? Allah beri hidayah kamu untuk beramal. Faman wajada ghaira dzalika fala yalumanna illa nafsah. Tapi kalau nanti di akhirat balasan kamu itu berupa hukuman, maka kamu jangan menyalahkan sesiapa kecuali dirimu sendiri. Jadi manusia ini diberi kebebasan oleh Allah untuk menentukan nasibnya di akhirat. Adakah termasuk orang yang baik diberi pahala atau sebaliknya? Semua bergantung dengan pilihan manusia sendiri. Dan pada ketika itu tiada sesiapa yang dapat menyalahkan orang lain, melainkan akan menyalahkan dirinya sendiri. Kalau akan dipertikai dan dipersalahkan Allah Subhanahu wa taala, Allah tunjuk, ini amal kamu, ini perbuatan kamu. Bukankah dalam Al-Quran Allah berfirman ketika orang waktu itulah di akhirat nanti orang ada persalahkan, ya Allah, Nabi yang kau utus tak sampaikan kepada kami. Katanya, ya Allah, aku tak buat apa yang dituduhkan kepada kami. Ada masa itu orang menafikan, macam zaman kita sekarang lah, saya tak buat, masuk mahkamah saya tak buat, atau kena tangkap polis saya tak buat. Nanti di akhirat Allah berfirman, yauma tajidu kullu nafsin ma'amilat min khairin muhdara. Nanti kamu akan melihat, yauma kullu nafsin, setiap orang yang bernyawa nanti akan melihat apa yang dilakukan olehnya di dunia, muhdara, dihadirkan. Kalimat dihadirkan itu, yakni perbuatannya itu hadir. Allahu a'lam macam mana, tapi bayangan kita kalau sesuatu itu dihadir, maknanya nyata. Tidak mungkin orang berada di tempat tidak hadir. Namanya hadir jelas, clear. Zaman kita sekarang kalau orang mengingkari apa-apa, orang katalah itu orang yang dia kena saman polis, ya kan? Kemudian dia tak mengaku, saya tak speed saya normal je biasa, atau saya tak lepas traffic light. Terus hantar surat daripada polis, gambar sekali, dengan mukanya nampak sekali. Masa lepas traffic light itu dah merah, dia lajak juga macam tu. Nampak nak mengingkari macam mana? Takkan itu CCTV akan salah dalam hal ini? Yauma tajidu kullu nafsin ma'amilat min khairin muhdara wa ma'amilat min su'in tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida. Perbuatan baiknya akan dihadirkan, perbuatan salahnya pun juga akan dihadirkan. Tak ada siapa boleh mengingkari, tak ada siapa boleh menafikan. Masih semua akan jelas hasil daripada perbuatannya sendiri. Innahu bima ya'maluna khabir, sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala ke atas apa yang kamu lakukan maha mengetahui. Coba bayangkan kalau seseorang itu akan bermaksiat, kalau seorang akan bermaksiat, daripada siapa yang akan bersembunyi? Ya kan? Sudahlah di akhirat nanti tidak dapat untuk bersembunyi, di dunia pun juga tidak ada sesiapa boleh bersembunyi. Kalau dia pergi masuk dalam bilik, kalau dia pergi keluar negara, atau dia pergi tempat yang tak ada orang, ya mungkin orang tak nampak, tapi anggota badannya boleh nampak. Bumi yang dipijak pun akan menjadi saksi. Bukankah dalam Al-Quran Allah berfirman, yauma idzin tuhadditsu akhbaraha, di hari di mana bumi akan bercerita apa yang dilakukan oleh orang yang pijak bumi. Yakni di mana akan bersembunyi? Mungkin orang berbuat di dekat bulan sana umpamanya, atau dekat angkasa, mungkin tengah mengawang-awang dia pun maksiat, Allahu alam. Mungkin ada orang cakap macam tu, ya. Tak pijak bumi, tapi tangannya akan bercakap, kakinya akan bercakap. Tak ada tempat untuk bersembunyi, hanya orang yang menipu diri sendiri sahaja yang merasa tidak diketahui ketika berbuat maksiat. Mempermalukan dirinya sendiri dengan alasan tak ada orang tahu apa yang aku buat.
Untuk apa orang tahu sementara dirinya sendiri tahu? Cukup kita malu, tak malu dengan diri sendiri, macam mana akan kita memiliki sifat malu? Faham dong?